Pulang dulu, iya, iya, baru masuk. Salah posisi ka apa? Oh, supaya bagus. Supaya dia bisa lawan siapa ini? Apa? Astaga naga. Jangan. Ya. Bagus. Udah. Itu. Dia seng datang. Hah? Dia seng datang. Tadi ada menangkap. Tadi ada menangkap. Iya. Oh, iya, tadi. Tadi datang jam berapa? Lalu sampai pelaporan jam berapa? Tadi datang jam berapa? Kenapa, Pak? Beta deng Niko seng. Kenapa, Pak? Beta deng Niko seng. Nah, parkir tadi jam berapa? Hei, Eko. Yo. Dia mau buang ke mana ni? Ada biasanya. Iya. Dari tadi. Tadi musti yang itu. Orang paksa nih. Itu kalau dia tidak gitu kan. Hitung sana dulu. Hitung antua punya. Salah. Sapa punya tuh? Sapa punya? Hei, kiri ini ya, kosong. Jang talalu suara kaluar lai, tenaga abis. Pulang jauh, Jom. Habis jauh, kan? Menang dapa baju. Pasti to. Ih, gaya, men. Tinggi. Aman. Eko paksa e. Ada hujan lagi. Mulai. Hancur. Iya. Oh, iya, iya. Tinggi. Mamma mia. Betul. Please.